Labang ke nelitum Karbi akhei along asong khei kachinghon, asong kethenei nei angbong ke pini dak dolaplo. Karbi Jutang Asong, Karbi Lammet Asong pen chenglok, Karbi Lo Charli Asong pen dak Karbi, pilo ho, Nimarli Asong do-an ta do-etlo, Rong Asar, Karbi Rong Asar pen chenglok dak Kuja dolo, itum dak dolaplo, dak amen dak do-iklo, do-iklo. Lasi labang nelitum la kedamtang achiklo lo, March 15 arni, Kuki a-group lapen Assam government angbong lo kachetok, lamdon kachetok, labang itum chedon un thekthe pusi chepaklanglo. Athe abang ke laso lo kachetok alo process ahut Karbi Anglong a-leaders ba social organization, society aphan majok aphan pachini ponpepin nang, itum aphan matu joisi latum alo chetokdet. Laso lo kachetok pen ajok kaheno thetanji, lahai kadokave Anglong alongsi latum abang ke kacherai aphansi amen amun ta chi-irlaplo, amen ta larlaplo, lapen latum halaso area si kadokave la non kebor-ilo kacherai aphan. Lasi la itum chedon thekthe, athe laso Anglong Singhason le punon, Khonbamon le punon, lake itum aphurkimo ta ladaksi dolo. Itum Karbi atum aphurkimo, itum hajutang jubat keplang kephi an ta dak dolo. Lapen anpar langroi langjeng, itum la Karbi Anglong, la East Karbi Anglong langroi kethenei nei angbong ta daksi kesu kangbop saidelo. Jongsi ladaksi monit kedo dam-o pulote thengpi ta avedetpo, lahai alangroi langjeng an ta krenglappo. Non la itum Diphu kejun bom ta hadaksi kevanlo. Lasonsi nohok ta laso lang an ta krenglappo. Lasi labang nelitum chedon un thekthe pusi pini kadokave chedon sar pen la oppose lo, lapen Assam government atum hitame la itum Karbi akhei lapen Karbi Anglong apharman hatdumdet chepathekdetsi pu nangningjedun tap aret lapen lapu lamdon cheta-un tap aret abang ke mo aphi ta klemkledet nangji pusi nelitum atum aphan ta pachinilo. Athe dak abang itum Sixth Schedule ateng pen kadokave ajakong abang itum la council alongsi, ya, ajakong do, lasi council keja atum pen chingvaivepin, ba itum social organization thetan thetan asong pen thang chini undepin pen lason chetok top aret abang ke itum ke chedon thekthe. Lahelo. Aru ida yang lo. Assam government aphan nanglitum kachedon thekthe pu alam ke kachepaklang aphan nanglitum kopine pinpur alo lason chini aphan dolo ma mate chesik. Oh, pipo nelitum kachingvaitang do-etlo, la itum delegation damji. Chief Minister aphan pidamji, Governor aphan ra pidamji. La itum kachingvaitang dolo. Non nangli dak Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta pachini ponpe pu laso alam abang ke dak authority atumsi nanglitum aphan ta pachini dong ma latum aphan ta concern nangji. Lason ne kali, tame aja non manghu prong son bina, lasi dak ta